Señora Celestina da Silva Fernandes Capela, Xefe Departamentu de Avaliasaun i Dezenvolvimentu Pesoál. Señór Firmino Dias Quintas Soares, Xefe Departamentu de Planeamentu i Kooperasaun. Señór José António Borges Guterres, Xefe Departamentu. Señór Paulo Jorge Amaral, Xefe Departamentu de Señór Juvenal Ananias Marcos de Araújo, Xefe Departamentu de Apoiu ao Assistentizismu da Juventude. Muito obrigado. Señór Jacinto António Ximenes, Xefe Departamentu de Fortalecimentu das Organizações da Juventude. Señór Moniz Gonçalves, Xefe Departamentu de Promosaun da Juventude. Señór Vasco Ribeiro, Xefe Departamentu das Kompetisoens i Selesoens Nasionais. Señór Nelson Smith Lai, Xefe Departamentu da Kompetisaun. Señora Joana Guterres Martins, Xefe Departamentu Desportu Komunitáriu no Kultura. Señora Irene Gonçalves dos Reis, Xefe Departamentu da Kultura Tradisionál no Interkâmbiu. Señór Domingos Caetano Mendonça, Xefe Departamentu de Protokolu i Relasoens Públikas. Señór João Maria Simão Barreto, Xefe Departamentu da Informasaun i Publisidade. Mai ita hotu nia basa liman, maka'as liman. Ha'u konvida empostadu sira atu tuur iha kasaun. Ita-nia prosesu formál tomada de posse remata ona. Tuirmai, ho respeita, ha'u konvida Komisária Funsaun Públika, Señora Anita Tavares Ribeiro, atu hato'o breves palavras. Fatin no tempu ha'u entrega. Sua Exelénsia, Señór Ministru Juventude, Desportu, Kultura, Arte i Kultura, Reverendu Amu, karus emposadu, recém-empossadus, diresaun ezekutiva, asesores, famílias, ne'ebé ha'u respeita, bondia ba ita hotu. Agradese ba Naroman, liu ba señores reprezentantes sira, kargu diresaun xefia, ba orasaun ne'ebé ohin amu hato'o, ita dezeja, espera katak Naroman tuir grasa, Espíritu Santu hai tebes bensaun ne'ebé ohin amu hato'o ba ita hotu, liu ba kargu diresaun xefia. Ho ksolok no onra boot reprezenta Komisaun da Funsaun Públika, hodi partisipa no hato'o breves palavras iha momentu importante ida-ne'e, hodi realiza serimónia termu aseitasaun no pose ba okupantes kargu diresaun xefia sira ne'ebé hetan fiar hodi asume responsabilidade ba kargu ida-idak ne'ebé hetan fiar tuir estrutura Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura. Bazeia ba desizaun númeru 192/2016, 2026/Prezidente Komisaun Funsaun Públika, totál funsionáriu ne'ebé hetan nomeasaun em substituisaun hodi asume kargu hamutuk 24 pessoas, feto hitu, parabéns ba ita-boot sira. Maibé balansu sira, rekomendasaun de'it, maibé la'ós tanba hakarak foti, maibé hatudu ita-nia kapasidade. Duni ha'u parabeniza ba ha'u-nia feto maluk na'in-hitu. Enkuantu restante, mane hotu. Hosi totál okupante sira-ne'e, haree katak maioria husi nomeasaun ne'e simplesmente ho natureza rotativa. Ne'e prosesu ida ne'ebé di'ak atu asegura katak okupante kargu sira bele iha domíniu iha área oioin, enfrenta pesoál no ambiente servisu foun, nu'udar forma ida atu haluha rede traballu no hasai liután abilidade husi ambiente servisu foun sira seluk. Hanesan ita hotu hatene, iha kontestu administrasaun públika, termu aseitasaun no pose nu'udar atu ida ne'ebé ofisiál, solene no públiku. Liuhosi ne'e, pesoál nomeadu sira komprometidu ba públiku hodi aseita nu'udar titulár ba direitu no regalia sira. Nune'e mós titulár ba devér, responsabilidade no obrigasaun sira ligadu ho kargu ne'ebé hetan fiar ka nomeasaun. Oras ne'e daudaun, Komisaun da Funsaun Públika introdús hela programa reforma ba jestaun rekursus umanus iha administrasaun públika, ne'ebé estabelese ho baze ba diagnóstiku ida hodi identifika problema sira. Konsidera katak iha komponente hamutuk 18 mak sai prioridade ba reforma. Iha prosesu implementasaun, ita rejista ona susesu ida, hahú kedas husi lejizlasaun sira iha ámbitu ba definisaun limite idade reforma obrigatória, formasaun karáter, ezersísiu sira hodi garante efisiénsia iha jestaun orsamentál, ne'ebé haree ba iha saláriu no vensimentu. Nune'e mós komponente seluk ne'ebé iha faze atu hato'o ba apresiasaun governu nian. Hanesan sistema karreira úniku, polítika ba remunerasaun tuir grau responsabilidade no dezempeñu. Nune'e mós tamañu forsa de traballu administrasaun públika ne'ebé ideál tuir ida-idak nia realidade ka instituisaun nia nesesidade. Prosesu implementasaun reforma ne'ebé destaka ona la depende de'it ba Komisaun da Funsaun Públika, no instituisaun relevante seluk nu'udar ekipa traballu, no parseria ba implementasaun. Maibé, depende mós ba apoiu no kolaborasaun másimu instituisaun hotu-hotu. Liuhusi funsionáriu sira, liuliu okupante kargu diresaun hotu, hanesan ita-boot sira mak foin simu responsabilidade hahú loron ohin. Ho nune'e, iha parte ida, em nome de Comissão da Função Pública, hato'o parabéns ba ita-boot sira ba knaar foun ne'e simu no iha parte seluk husu atu presta servisu tuir responsabilidade kargu nian ho efetivu, proativu, no konsidera ema staff hotu iha prosesu atu bele kontribui ba objetivu sira instituisaun nian no bele atinje meta governu nian. Ida-ne'e, kuandu iha, kuandu ita-boot sira la'o kargu foun, iha de'it mudansa balu, maibé haree ba bá, kargu sira-nia responsabilidade atu nune'e bele hasa'e kualidade servisu funsionáriu públiku hotu, ajente sira, no mós iha ita-nia lei, iha ita-nia kontratasaun sira, atu hotu bele hala'o knaar ho responsabilidade. Ikusliu, em nome da Comissão da Função Pública, hakarak hato'o parabéns ba estrutura tomak, Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, nian ho rejistu ba susesu ida ne'ebé nu'udar pasu estratéjiku ida ho reforsu institusionál. No mós ba família, liu ba kónjuje sira ne'ebé durante ne'e suporta tebes ba ita-boot sira-nia kaben sira, atu nafatin kontinua atu nune'e servisu iha instituisaun ne'e bele la'o. Dala ida tan, em nome da Comissão da Função Pública, hato'o votos de susesu iha jornada instituisaun nian, no Comissão da Função Pública konta, konsidera nafatin instituisaun nia apoiu iha prosesu implementasaun polítika sira iha reforma jestaun rekursus umanus administrasaun públika. Muito obrigado, ita-boot sira hotu. Obrigada wa'in ba señora komisária, ba palavras sabias no konsellu importante sira. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura atu hato'o diskursu ofisiál. Respeitu ba Komisária Funsaun Públika, Sarita, Amu César, dia i mai Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Komisária sira família, kargu xefia sira iha jerál, funsionáriu sira hotu, bondia. Ohin hasoru, tanba ita asume hikas, liu ba sira ne'ebé funsaun, asume hikas funsaun foun iha Ministériu sira. Mudanças de serviço de kargu xefia, ohin ba ne'e ita hatete ona, ne'e prosesu normál sira ne'ebé akontese iha instituisaun sira hotu, ne'ebé ezije atu funsionáriu sira iha koñesimentu luan kona-ba funsaun Estadu iha nasaun direitu demokrátiku. Tanba ida-ne'e, ohin loron kargu sira ne'ebé simu ne'e, la'ós de'it kontente ba an, maibé hanesan responsabilidade. Maibé liuliu, funsaun, maibé funsaun, sira ne'ebé mantein nafatin sira-nia pozisaun, Ne'e hanesan misaun de karidade. Misaun de karidade tanba ita-boot sira eskolla mai pozisaun ne'e atu halo buat di'ak ba ita-nia nasaun. Serví ita-nia nasaun. Serví ita-nia povu. Ho buat ne'ebé ita hakarak oferese ba ita-nia nasaun. Tantu, ida-ne'e responsabilidade ne'ebé ita-boot sira tenke hatene. Tenke hatene no responsabiliza duni atu halo buat di'ak. Tanba ne'e ha'u hakarak ezije ba ita-boot sira, la ezije buat barak. Ha'u la presiza ita-boot sira tun problema mai ha'u. La presiza ita-boot sira tun problema mai ha'u. Maibé ha'u ezije atu fó solusaun. Ho responsabilidade ezije, labele ha'u mesak. Maibé tenke servisu ho objetivu ida-ne'e. Fó solusaun, rezolve problema, no ema hotu bele satisfás husi desizaun ne'ebé. Ita iha eleisoens lubuk ida. Quer dizer, ho ema mós tenke iha servisu brani, halo desizaun, no fó solusaun. Ha'u presiza liu ekipa ne'ebé ko'alia barak. Ko'alia barak em termos de konsultas barak, konsultas ba malu, yang kali ini lah, saya mau konsultas barak. Parese ke ita-boot sira haree sira dasa rai ne'e. Ami katak la vale, mas parese ke dia para dia diri ke dia. Entaun presiza besik, presiza konsultas, rona, depois buat sira-ne'e hotu, ita-boot sira sai hanesan buat ida be, tais kafé ne'e buat nada. Kadoras, eh? Kadoras. Entaun rona sira-ne'e hotu, ita sai koadór, atu haree. La'ós koadór, eh? Pode pôr assim, né? Dia lá, pode pôr. Agora, se você tama balu ko'alia, kamu tuh maksa yang tambah lah, balu maksa yang tambah itu, kan? Hah? Koadór. Koadór, koadór. Oke. Entaun, hanesan ne'e, ita-boot sira tenke tais, rona, ita-boot sira tais, haree ida-ne'e úniku liu. Bele motiva, bele halo mudansa, i ne'e mak sai hanesan dalan di'ak, atu ita rezolve situasaun sira. Ne'ebé ba emprezáriu sira. Ita-boot sira uluk kargu sira di'ak. Agora muda de'it. Muda de'it pozisaun. Tanba hanesan ministru, loron ho kalan, loron haree ema ida. Haree mudansa sira diresaun sira. Haree mudansa sira departamentu sira. Ezije. Ema hotu-hotu tenke hatene, oinsá para atu fasilita servisu ne'e la'o di'ak. Entaun, ho mudansa de servisu ne'e la'o signifika katak imi di'ak liu. No mós sira ne'ebé tuka la'ós imi aat liu. Maibé, oportunidade ne'e presiza ideias baru, ideias foun, presiza mós ema ho inovasaun foun, rápidu, no lalais. I situasaun ida agora ita presiza ema ne'ebé lalais, boka lalais, la presiza hein. Entaun, imi sira ne'ebé iha mudansa, faz parte ida husi ita ne'ebé ita presiza lalais. Pero imi barak ha'u esperiénsia barak, imi barak ne'e lori ba problema mai ha'u. Lori ba problema here, problema here. Ha'u tuur, tuur, dia pe la signifika. Para imi rezolve, imi tenke problema. Para se imi rezolve, imi hein ideias foun, ideia foun. Ha'u presiza ideia. Se ideia ne'e kuandu mai to'o iha ha'u-nia papel, ha'u tenke fó ideia foun. Ne'ebé, bahasa kerja, segala sesuatu, problema, segala inovasaun ne'ebé ita halo, ita tetu, ita sente di'ak, ita buka konsulta ho ita-nia kolega sira, no ita hato'o ba ita leten ne'e, ita di'ak. Ne'ebé ha'u espera katak liuliu iha diresaun, ita pode iha diresaun, liuliu esporte, mudansa, liuliu iha, ita ne'ebé foun, ita ne'ebé foun. Oh, isso. Ha'u ko'alia ne'ebé buat yang ini, yang ini lah. Lubuk ida, Tanba ne'e mak ita presiza, ita dala ruma ita hake'e ita-nia ministériu ne'e, ita iha programa ne'ebé programadu. Programa ne'ebé iha tinan 20 ka tinan 30 liubá ona, parese ke la akontese ho situasaun agora. Ida-ne'e ita presiza halo. Programa sira ne'ebé ita sente uluk ne'ebá mós iha kontestu agora, ita bele konsidera. Maibé programa sira ne'ebé mak tinan 10 liubá, ho situasaun ida diferente tempu ne'ebá, ho situasaun ida agora ho diferente ho situasaun ida-ne'e, ita presiza inovasaun ho ita-nia programa. Ne'ebé, ha'u espera katak ita-boot sira bele halo ne'e, ou seja, reuniões espesiál ne'e ba ne'e, reuniões espesiál ba ne'e, sabe, deputadu, se pode ver a casa, você kontribui ao ministério. Ida tan, ohin mós Komisáriu Komisaun Funsaun Públika mensiona, kona-ba ita-nia kualidade funsaun públika, kualidade funsaun públika. Imi hatene katak ita entrega iha nasionál, iha ASEAN. Ita presiza funsionáriu sira ne'ebé maka la'ós ona agora hein, maibé tenke proaktivu. Se ita hein, maka ita la iha mudansa apa pun iha ministériu. Maibé ita presiza atu proaktivu, hodi partisipa ativu iha atividade sira-ne'e. Tanba ida-ne'e maka ita-boot sira, iha funsaun públika, iha formasaun ba funsionáriu sira, iha inglés, iha formasaun abilidade sira ita hahú, ida-ne'e ita prepara, ita partisipa tiha ona. Imi na'in-hira partisipa tiha ona? Ida-ne'e atu hanesan katak, dezde funsaun públika ne'ebé ita harii iha tempu administrasaun TN nian, to'o agora, ita kontinua halo rekrutamentu, tuir regras ne'ebé iha, maibé ita hotu sei hela perguntas boot, oinsá halo ita-nia karakter ne'ebé mós forte iha estadu de. Maibé ita, Komisáriu Funsaun Públika maka, bainhira kuandu sira lori dekretu-lei ou rezolusaun ida sobre atu muda karakter funsaun públika, sira husu de'it ba Komisáriu Foun. Ha'u ema ida ne'ebé primeira vez kontra ida-ne'e, ha'u dehan la'ós ba ema foun. Ha'u hakarak sira ativu dulu, primeiru ha'u implementá foun. Para fó ezemplu di'ak ba funsionáriu. Se funsionáriu sira foun antigu ne'e, mak sei la'o nafatin iha provínsia tujuh nian karik. Tanba mental funsionáriu públiku uluk nian. Agora ita sente katak ita estadu foun. Entaun, ita não precisa da funsaun públika de metin. Tanba jerasaun sira agora mai, ita bolu jerasaun Z, ne'e mak halo ida-ne'e, laran sira uluk nian ba. Buat ida ne'ebé ita haree ba ne'e la vale, sira bele halo sai ba ne'e. Tanba teknolojia tama ona, doutór, koñesimentu ba mundu nia hotu ona. Entaun, funsionáriu sira antigu, ne'ebé idade sira ona balu ne'ebé antigu ona, númeru de partisipasaun iha funsaun públika balu tinan 20 tan, tinan 20 tan, tenke iha mudansa de karakter. Tanba karakter, mudansa karakter ne'e ha'u kera husi, ha'u iha husi imi-nia kolega, mai to'o iha ne'e, bele fó ezemplu di'ak ba sira. Imi hatene to'o, ha'u sempre iha husi tanba misalnya, sira tau dia 30, bukan 30, eh? Iya, harus sore. Jadi, ha'u lorong ne'e, tanba sosial, kemudian ha'u kata kira-kira. Balu mai sa'e motór, para motór, puk, tri, sa'e motór, tiu, kata di balik yang macam. Untuk tambah ha'u yang CCTV, sira motór ada. Sira mai, tri, tia, balu, di suka balu, tamu suka mai, sa'e, tiu, di sini, oh, lama kasih balu. Berarti, salah kembali. Entaun, ida-ne'e mak ita bentuk karakter funsaun públika ba oin, kan? Ita susar. Tanba ita-nia nasaun ne'e presiza agora ne'e ita hotu nia kontribuisaun halo nia sai boot. La'ós sai boot hanesan Amérika. Mas importante ita tenke halo nia sai hanesan nia disiplina. Nia respeita malu. Se ida-ne'e ita la hahú agora, la'ós hahú agora, hahú tiha. Se ita lakohi nafatin beibeik ba oin. Se sira fó mai instituisaun ne'e, sira bele halo buat di'ak. Keta haluha, ita-nia responsabilidade boot. sekretáriu sira-ne'e, instituisaun sira-ne'e, área juventude. Ita parseiru organizasaun juventude. Juventude agora la'ós de'it líder da forsa, mas nia halo de'it. Nia presiza rekoñesimentu husi nia halo husi nia. Entaun, ita presiza. Nune'e mós, ba desportu, ita komu husi Nasoins Unidas mai, ema hotu hakarak harii organizasaun desportu. Maibé nia la hatene katak harii organizasaun ne'e, nia bele moris organizasaun ne'e. Nia depende liu, hotu-hotu boot depende liu ba Estadu. Mas, komu ita-nia koñesimentu natoon, i ema ida husi liur mai nia katak, oh, harii ba, depois mak ha'u apoiu. Entaun, ohin loron mai reuniaun ne'e ha'u iha, aban osan ne'e transfere, tuirmai osan la iha ona, tenke ezije ba governu. Entaun, ita tenke haree, se ita la mai, ita rasik, ita seidauk rezolve, ita seidauk rezolve. Nos problema sira. Ha'u hanoin katak ha'u sei iha fó briefing boot ida ba ita-boot sira, kona-ba oinsá atu dezenvolve, kria ekosistema dezenvolvimentu desportu. Entaun, ita la iha ekosistema. Konfederasoens la'o nian, federasoens la'o nian, Komite Olímpiku la'o nian. Padahal reprezenta atleta ida ne'e Estadu. Entaun, Estadu ne'e jestór mak sé? Estadu ne'e manajemen ba Estadu mak sé? Mak governu. Governu mak halo jestaun ba Estadu. Entaun, tanba sá ita la governu? Tanba sá ita harii ida kore ne'e? Templu agora la'ós ita atu be sira opozisaun ba malu iha kestaun sira norma servisu nia loroloron. Ema opozisaun, opozisaun sira parlamentu no halo opozisaun ba. Ita-nia oinsá hahú, ita bele di'ak, bele kritika, bele fó solusaun, maibé la'ós ita kritika depois ita hamriik iha dook, ezije ba ema halo. Se bele ita kritika, ita kritika ne'e, maibé ita mós tenke partisipa langsung, depois enjoy. Hasil hotu, hasil ne'e, hasil prodús ba ita ne'e. Ne'ebé, mak ida-ne'e, no, ne'e, aparelhu sira ba, ita mós sira, hasil ba kedas, mas 29 graus Celsius. Ne'e hanesan ita haree para ne'e. La'ós iha mana ne'e. Hah? Isso não. Mós, mós. Oh. Ne'ebé agora ita base rua kedas, maibé 29 graus, la iha. Lembra funsionáriu públiku, a fila de coração lá dentro. Lembra? Tem uma, 16 ya, 16 ya, itu bilang pakai saya, itu kan. Saya, itu kan. Hah? La'ós por aí aqui, né? Parece que nós queremos inglês, quando ele entra no grupo, né? Ne'ebé mana ita, ne'e. Ne'ebé funsaun públika, funsaun públika. Por favór, ita kapasita ita-nia an. Estadu ne'e kria kondisoens, iha funsaun públika ne'e kria kondisoens, ne'ebé diretór rekursus umanus, oinsá diretór rekursus umanus, oinsá para ita, espera katak ita servisu mak di'ak, feto ida tan, feto ida tan, Kala ema sira iha ne'e. Kala ema sira iha ne'e. Merkadu turizmu só bele to'o funsaun públika. Ne'ebé ha'u, ne'ebé pedidu. Ha'u iha funsionáriu kazuais barak ne'e, tinan nada para servisu iha instituisaun ne'e, mas só presiza kita direitu. Oke, ha'u hanoin mak ne'e, ha'u hatene ha'u sei tes, hatene nama karakter. Ne'ebé, ha'u dezeja sorte boa. Ita iha programa sira horizontal, envolvimentu sira boa sira barak. Buat ida mak husu ba imi agora katak Orsamentu Jerál Ministériu sira-nian boot liu iha transferénsia públika. Tanba buat sira-ne'e mai husi tinan 10 públiku. Ita hakarak fó apoiu ba produsaun públika. Maibé situasaun ne'e ita bele halo mudansa. Investe boot iha fali transferénsia, bele boot fali iha lei de servisu. Tanba tenke envolve funsionáriu ba servisu. Ne'ebé iha servisu ita buka tarefa ida para 2025. Alex, oh, Alex, ha'u dehan katak ita hotu ne'ebé agora halo mudansa iha kargu foun ne'e, i mesak idade reprodutivu. Idade reprodutivu ne'e katak halo buat ruma ne'ebé di'ak. Mas idade reprodutivu maka la produtivu fali, signifika ita la iha kapasidade. Entaun, merese atu iha mudansa. Ne'ebé ida-ne'e, ha'u dezeja servisu di'ak ba, buat ruma malu, uluk kedas ha'u dehan komunikasaun importante iha kualkér asaun ne'ebé ita halo servisu. Se imi rasik iha ne'e lakohi tuir malu, lakohi iha reuniões entre departamentu sira, define buat sira de'it, ne'e hanesan imi rasik fó susar de'it. I fó susar mós ba ha'u hanesan ministru ne'e responsabilidade ministériu sira. Entaun presiza inovasaun, tempu, serteza, lais. La'ós halo mudansa hotu, mas pelumenus halo ne'e, buat ruma ne'ebé lais, ita presiza hein para, liuliu ba sosiedade sira, ita presiza hein para, liuliu, ne'ebé presiza hein ita-nia. Ne'ebé mak ida-ne'e, ha'u la hodi ba konsellu, obrigadu ba imi-nia atensaun, mai ita hotu fó apoiu ba malu, bisa bele mantein pozisaun, respeita imi-nia xefe sira, imi-nia xefe sira mós respeita imi-nia kargu xefe, funsionáriu sira, buat ruma karik naksalan ko'alia, direitu kargu xefia, iha direitu atu bolu funsionáriu ruma karik di'ak kan bolu mai, ko'alia, la presiza ko'alia no ba, ne'e, ko'alia personál, ya, gitu. Lalu HP kita yang tidak bisa. Di'ak mós mak ita-nian, aat mós mak. La iha masih ada yang sorong kan. Oke, oke deh, obrigadu ba. Obrigadu, Exelénsia, ba mensajen importante sira. Agora ita sei iha sesaun fotografia ho autoridade no emposadu sira iha liur. Husu atu mantein orden.